Bèrdat awor ki nos ta bezig ku un investigashon, nos ta inventarisando e posibel karga òf peso ku mayornan ta eksperensiá relashoná ku yudansa di nan yunan ku ta bai skol, tantu skolnan di fundeshi komo skolnan sekundario. Nos a risibí hopi señal ku e mayornan ta bisa ku nan ta wòrdu ta ferwagt di nan, nan ta wòrdu eksigí ku nan tin ku hinka hopi tempu den yudansa di nan yu, tempu ku nan no tin i tampoko konosimentu. Kende esaki ta un situashon di ke hopi preokupante. Anto pa e motibu ei nos a bini ku e inisiativa pa hasi e investigashon. E ta un inisiativa di UCRI ku ta un departamento di Universidat di Kòrsou huntu ku Foundation Fair Educational Chance i tambe huntu ku Universidat di Groningen. Sí, sigur sigur. Anto mi tin ku bisa nos tin awor ki un promedio di mas o menos entre 500 pa 600 mayor ka partisipa kaba. Nos ta purba di yega mas ku 1000 pa e ta mas representativo ku ta posibel. Anto mi tin ku bisa kaba ku e sifranan loke nos a haña te awor ki ta un tiki alarmante so bo ta mira ku mayornan ku ta paga pa guia profeshonal ainda ta un òf dos ora despues di sinku or Bezig ku yudansa di nan yu despues pa ku skol. Antes nan ku no tin un guia profeshonal ta un promedio di 3 pa 4 ora tur dia bezig ku nan yu pa ku tareanan di skol. Ta importante pa bisa ku awor ki kaba nos a mira ku e mayornan ta indiká ku pa motibu di e medidanan pa ku e pandemia nan ta ménos na altura dor ku nan tin ménos kontakto ku e maestronan anto nan por intervení tambe ménos lihe. Banda di esei mi tin ku bisa tambe nos bai inventarisá tambe den ki grado na e muchanan tin e posibilidat pa hasi nan hòbinan, pa divertí nan mes mirando e tiki tempu ku ta sobra pa hasi otro kosnan ku no ta tarea di skol i tambe nos bai inventarisá e strès ku e mayornan ta eksperensiá pa ku e asuntu aki.